ega see, et sügisel riisud tuleb, see ei tähenda, et praegu juba harjutama ei peaks. Me oleme täna siin Tehnopol gymmis ja me vastame teie küsimustele. Vaata video lõpuni, sinu küsimus on ka sees. Let's go! Kuidas endal motsi enesekindlust head minapilti hoida? No motivatsiooniga probleeme ei ole, sellepärast, et ma tahan kogu sellele padelirahvale näidata, et see eesmärk, mille poole me püüdleme, et ma olen endast absoluutselt kõik, kui me räägime heast minapildist, siis mul on nagu tulnud eriti esile see, et ikkagi spordi tegemine võtab närvid läbi. Kui saaksid valida, et on uue partneri, siis küll. See on päris nii lihtne, et lähed ja võtad, keda tahad. Selle projekti raames on Robin ikkagi asendamatu. Ja, see on aus. Aga kui mängitakse sinu peale, siis paarinas on tugeval, kuidas seda imposteri sündroomi vältida? Ma proovin kõik tagasi ajada ja siis kui tekib õige moment, siis Rauno lahendab lihtsalt ära ja kogu lugu. Mul on tähistuseks kõik, mängige, kes tahate. Rauno, kas te olete omavahel pulli ka läinud? Tülli otseselt mitte, ma arvan, et naturaalne emotsioonide mäng on nii-öelda tavaline. Oleme küll tülli läinud. Ei ole. Tulemus on tähtsam kui su tervis. Meil on 6 aega põhimõtteliselt jäänud natuke vähem ja mul on peale seda aega nii palju puhata, kui ma vähegi tahan. Tulemus on olulisem kui hetkel tervis. Rauno, kes võidab sinu Eesti meistrivõistlused ja kelle vastu mängib tahad? Kindlasti ongi potentsiaalikad, kes praegu ka A-liigas on võitnud. Kerner, Nigula, Rõuk, Hagonen. Me oleme tegelikult enamasti vastu mänginud. Et Priit Vihela ja Ott Ahnoni vastu tahaks kindlasti revanši saada. Me oleme nii palju mänginud, et neile võiks ikka ükskord ära teha ka. Kas magatud 9 tundi? Ei maga. Parim muni peale seda viimast Siitomi külastamist, kus ta ütles mulle, et ma magan liiga vähe, oli minu meelest 8 tundi ja 10 minutit äkki või midagi sellist, mis on juba päris hea. Aga mul on mingi teema, et mul on vaja seda Prostomal Unot vist. Mul on siuke kusehäda hommikuti kogu aeg. Ma ei saa märknud kusehäda peale üles seda. Ebareaalne. Vähem vett jooma. Aga ma joon nii palju vett ka. Ei tea. Palju raha saate selle projekti eest? Kui tööandja lubab, siis ütlen. Ainuke, kes selle projekti eest raha saab, on Rauno ja on kõik, kes on nii-öelda kaamera taga. Mina ilmselt suure tõenäosusega ei teeni selle projekti pealt midagi peale selle, et ma saan väga laheda projekti oma YouTube'i resümeesse. Ja kannavalu. Ja kannavalu. Robin, kas Sixpack on juba välja? Hetkel vist veel ei ole, aga töö käib. Ma arvan, et praegu tõmbun selle särgi üles, selline Sixer vaatab vastu sealt, ei kujuta ette ka. Mis on su elu raskest hetkel? Suffer the effort or suffer the consequences. See nii-öelda annab mulle motivatsiooni asjad kohe ära teha, mitte neid edasi lükata. Aus. Tundnud, et vaimselt enam ei jaksa. Tegelikult ei ole. On olnud väga siukseid nukraid hetki üksinda autos. Näiteks üks oli eile. Kuulasin laulu bändilt Daddy Was a Milkman ja laulu nimi Breathe In. Ja siis mõtled, et raske, lihtsalt vaimselt. Rauno, kes on olnud seni kõige keerulisem vastane? Kui võtta, et kellelt me kõige halvemini kotti on saanud, siis A-liiga Rõuk ja Hagonen. Aga selline keerukas mängusituatsioon, kus me õnneks lõpust välja tulime, oli viimane B-liiga Eiki Aasman. Kas tuleb ka teine hooaeg? Ma ühtepidi tahaks öelda, et ei tule. Teistpidi ma mõtlen seda, et kui me ei tule top 10-sse, siis miks me võtame selle eesmärgi endal poole aasta peale või miks me võtsime? Miks me ei võinud võtta kohe tervet aastat? Siuke 40, 60 siis see, et ei tule ja 40 see, et võib tulla. Aitäh, Reino, see oli väga tubli jälle. Super. Ma jõuan 55, 56. Pinges juba või? Ma ei ole pinges, aga ma tahtsin lihtsalt öelda, et enne sellist sauna palun tule räägi ennast soojaks. Ma rääkisin juba oma vastasega. Rauno on ka näinud, kuidas Mihkel Lustum mängib. C-ülemine. C-ülemine, B-alumine ots. Tubli sportlane, liigub küll. See ülemine ots ei ole ju teie vastane. Ei. No praeguste tulemuste põhjal on. Mul on ette heidetud seda, et ma enam üldse sõpradega ei käi mängimas. Sõpradel on väga kahju, et sa ei ole ammu sõpradega mängimas käinud. Sõbrad tahaks ka näha, kuidas see taseme vahe juba on. Ja siis ma ütlesin, et siuke võimalus on. Me filmime. Tulge kohale.
ja 2 julget oligi, Norman ja Mihkel, ülejäänud ütlesid, et nendel ei ole seda vaja. Sõbrad ootavad järgmist turniiri sinust. Hea meelega oleks tahtnud ka ise mängida, aga no mis teha, nüüd ma tulin siis kaasa elama ja äkki järgmisele turniirile saan peale. Ei saa peale sinna. Nad ei ole nõus maksma ka, vaata. Kujutad Rannot maksma, sa oled näinud kunagi, ma ei ole. Ma vaatan nüüd Ussad tuli kohale ja juba tõstis käed taeva poole. Tegin sauna ära hommikul juba. Saad täna teise ka siis? Ära jama. Tšau. Ma olen Robini vastu 20-30 mängu ma mänginud. Tänased otsused on sellised, et proovime 2 geimi saada kätte ühe seti kohta. Võib-olla on ambitsioonikas, aga proovime. Pakun, et skoor jääb 6-1, 6-1. Sina, ma olen tees. See on hea. Ei põrkad välja. Ei põrkad välja, Raibe. Põrkas välja, sa olid poole väljaku peal lihtsalt. Oi! My bad. Jah, läbi. Minu viga, kaotasime esimese. Naaba. Mu pakkumine on see, et ma ei saa hiigiseks mängu jooksul. Out. Essin. Mina. 6-2. Hästi. Harrastussportlasest proff enamasti poole aastaga ei saa. Et võib-olla selle professionaalse suhtumise sa leiad endast poole aastaga, aga reaalselt profis ükskõik mis alal tippu jõuda poole aastat on ikkagi nali selles suhtes, et ma arvan, et see periood algab sealt 5–10 aastast või no me teame kõik selle 10 000 tunni reeglit, eks ju. Et nagu katsu see 10 000 tundi siin poole aastaga teha vist ei olegi võimalik. Meil on sellised vastased, kellega sa võid mängida riskivabamalt, löö veits kõrgemalt, aga saad nagu mängupalli ja ajaneb punktid pikaks kas või. Ta võiks nulliga võtta selle. No võtame. Hästi, hea töö. Gustav, see on mu kallis kaamera. Ma ostsin 6 soti eest selle kaamera, ta lööb selle ümber. Hästi. Tänud. Aitäh. 6-0, 6-2. Okei. Aitäh, et tulite. Esimese seti mängisime oma eesmärgi kohaselt, saime 2 geimi kirja. Teisel setil läksime vastu, siis me võtsime, et okei, me proovime nagu teised teevad, sa üritad Rauno välja võtta mängust. Nüüd üldse, poisid mängivad väga hästi. Rauno oli tohi palli anda ja see on ainuke võimalus, kus neid võita. Mängisime Robiniga äkki 2 kuud tagasi või? Ja minu arust nüüd 2 kuud edasi on nagu toimunud nagu veel suurem hüppe. Teine set oli ootuspärasem, aga endiselt ma arvan palju lihtvigu. Mis tahad? Kuidas sa rahul oled mänguga? Ei ole väga rahul. Võib-olla ka sellest, et me pole nüüd täna on 4 päev ja esimene mäng see nädal, nagu esimene trenn see nädal. 4 päeva pole midagi teinud, me võtsime kanna pärast puhkuse. See ikka. Vamos. Tere hommikust, kaunitar! Guten Morgen! Ja. Esimene ring saame mängida kohe vanade võrkpalli tuttavate vastu. Marti Keel. Tuleb huvitav selline võrkpallurite match-up.
alguses natuke nagu aeglase tempoga mängida, aga nagu paigutada klaasidesse ja siis see sureb ära korralikult. Ja siis nad peavad ülimadalalt mängima. Ma pole varem mänginud siin hallis ka, vaata meid. Ma ka ei ole, jah. Edu. Head mängu. Sina! Jah. Lõi julgelt, pikka. Mina! Sina! Mine vajuta, noh. Ja ma olen tagagi all, vaata. Mine vajutasid kohe, noh. Mul on ka väga raske mängida, kui mul ei ole seda tunnet, et sa suudaks palli mängus hoida praegu. Ma pean hakkama ka kiirustama. Ikka nagu hästi ja ikka läheb seina tõsta. No mõni päev ongi selline, et nagu touch on push, on ju. Ei ole. Aga see tähendab seda, et praegu sa pead jalgadega rohkem tööd tegema, et sa oleksid ilusti kohal, noh. Seda on vaja praegu, noh. Ma tõmban nad asjad käima, kõik hästi. Sina! Jaa, let's go! Mine. Mängi! Küll, noh! Rahu, no kõik on hästi harjuna. Nad vennuvad ise mingi iga 5. palli autirist. Põhimõtteliselt pallimängu. Ei närvi minna kõik. Ma olen. Lähen, mängida tuleb hakata. Mine! No teed. Jää. Küll tõsta. Ise mängib nii halvasti. Roobin kuidagi väga hästi. See on terve väga kõva. What's up, Rano? See on mängu peale analüüs. Ma ei ole veel valmis rääkinud sellest. Mängime ikka veel, noh. Happens. Ikka juhtub, noh. Lihtsalt häirib see, et me igapäevaselt mängime kuradi 4 korda paremate vastaste Reneed ja asjad. Ma olen harjunud kaotama juba. Eile kaotasin F-tagalal. Kaotan täna siin. Nii palju aasta jooksul kaotas kui elus kokku. Ei mängi rohkem seda? Mängime küll. Lähme paneme neid nämad 6-0 tüütu ja siis lähme koju. See võidu pressure on nii räme, et vastased tulevad alati mängima, nagu nad tahavad, kõik tahavad meiega mängida. Nad teavad, kui palju me trenni teeme, nad tahavad lihtsalt nagu annavad endast kõike, nad on ülifocused. Las naudivad viimast korda. Rohkem ta ei saa. Minu käest mitte kunagi. Mängime ühe korra veel ikka. Siin mängus pole ühtegi põhjust lihtviga teha. Ees. Mina! Hästi.
eest. Okei. Kuidas? All good. All good. Kindel või? See nägi päris hirmus välja. Said jalaga või? Ei, ma sain su sellega. Sain kahele. Okei, jah. Jah. Mingi raksakas käis kuskilt läbi, aga äkki tegigi lahti aju. Tõmbas paika. Tõmbas aju paika. Poiss praegu aru, et see oli film oleks rääkinud korra, oota kõrvalt. Ai, näed, ei tasu igal poole ka minna. Muidugi tuleb mängida lõpuni nalja teda. Nelja väljakuga areenal padeliturniiri korraldada on laus lollus, see tuleks ära keelata. Et teist mängu me ootasime juba 2,5 tundi ja nüüd kolmandat mängu me oleme oodanud üle 3 tunni. Mine! Jopt või matna. Ja. Mine! Mis sind närvi ajab praegu? Sa oled tussutad. Ma löön jumala tugevalt, täpselt nii, nagu ma nagu jumal kõvasti löön. Mida ma teha saan sealt paremini? Nii palju lihtsalt palju jääb maha. Sa pead saama tagasi. Ja. Ma olen taga. Üks ees, ma olen ees. Taga. No! Sina pukk! Ei saa pihta täitsa. Siis nagu ebareaalne. Rahu, kõik on hästi, rõõnana. Hea serv. Taga. Vaata, oota. Mina? Jaa, ma olen taga. Aitäh. Võitsime, aga pikk päev on selle taga ja siuke laisalt oli. Ma ei tea, mingi emane mäng on vist kogu aeg. Ja saab mind nagu kettasse ka, sest siis tellega võtta rohkem riski ja eksin jälle rohkem ja siis kõik nagu hakkabki lagunema. Et ma ei tea. Taga. Mängi! Vaat! Saa pihta pallile. Mina, ma olen taga. Esimene kast. Mina, jah.
mõlemad mehed on injured, üks käega, teine on jalaga. Sina! Ma olen tees! Jaa! Davai! Hinge rahulikult. Ma ei jaksa, ma ei löö enam elusat palli välja seda väljakust. Ma tegelen sellega, aga muret sa hoiad all pallid pikad. Hästi. Oled võrgus niimoodi? Jumalik. Ka tubli. Aitäh kaasa elamast kõigile. Aitäh kaasa elamast. Ma vist suren täna õhtul ära. Meie jaoks on selle aasta liigamängud lõppenud. 5 kuu jooksul kogusime Raunoga individuaalselt 153 punkti ning jõudsime aprilli lõpuks padeli edetabelis 62. kohale. Paneme aga edasi ning jätkame treeningutega Eesti meistrivõistlusteks. Tänane trenni eesmärk on siis enne mängida kõik rahulikult need enamus elemente läbi. Saaksid lihtsalt sükest mõnusat tunnetust ja viimast sellist võib-olla kerget liffi, aga praegu annab kantunda ikka, niimoodi. Natukene, jah. Ja selles mõttes, et ma olen rohkem raskeks paremini jalal niikuinii. Vean seda lihtsalt kaasas niimoodi. 8-10 palli, kui võimalik. Mängid sulle korraliku tempoga. Ilus, rahu. Ei kiirusta, püsib. Väga hea. Top 10 nõuab sellist asja kogu aeg. Sa pead suutma mängida väga distsiplineeritult. Mida ma olen näinud nagu sinu sellel teekonnal on põhiasi see, et ülikerisel oled. Ülinärvis mängus. Kogu aeg. Peale igat viga. Ja see tegelikult takistab sul mängimist. See on näha on, et sa tõmbad kohe palju rohkem pingesse. Siis jalad ei tööta nii hästi, siis käsi läheb rohkem selliseks ja siis hakkabki tulema selliseid asju, mida me tegelikult näha ei taha. Iga päev on katsunud. Kus tunnen? Normaalne. Isegi kand läks soojaks. Pane mulle vollesid, proovi mu elu natuke raskemaks teha, aga ära väga palju pauguta hetkel. Tuleb. Muidu hea, siis sa pead ikkagi aktsepteerima fakti, et sa ei ole võimeline mängima 10 vollet järjest sükse tempoga. Lõpeta. Okay. Katsu vahepeal võtta ise korraks tempot all. Väga hea, nägid, toimis. Viimane löök hea, aga seeria ei olnud hea. Sa tuled vahepeal võrkus, siuke tunne nagu kohe tahaks midagi teha nagu. Tahaks pasunast anda kellegi. Kui sa teed nagu teadlikumat nagu valikut nende löökidega ja sa võtad võib-olla vahel nagu 2 käiku vähemaks, siis tegelikult su nagu mängus läheb see mängutasu läheb tegelikult nagu käik edasi. Aga mängus on päris raske kontrollida seda kõike. Peadki vaatama seda, kui et see on sulle siuke äge challenge. Teeme ühe mängu 7-ni. Okei. Kuhu siitisid seda? Sinna võresse ilusti niimoodi põrkega. Mängi turvalisemalt. Tahaks nagu punkti ka teha. Ja, aga see ongi see. See on see koht, mis ma räägin. Et siis ma jään suga mängima ja ma ei saa seda punkti sealt kätte niimoodi muud moodi. Saad küll. Kuidas ma saan?
kannatama. Kui sa ei ole nagu võimeline mentaalselt seal püsima, siis sorry, aga su koht ei ole top 10. Ma annan ära lihtsalt, noh. Ei ole midagi teha seal, noh. Mis mõttes ei ole midagi teha? Mida sa eeldad siis, et sa mängid perfektselt ja võidad mind 8-0 või 10-0 või? Vahet ei ole, kaotad 10-6, siis kaotad 10-6, aga sa pead suutma siin olema tugev. Ei ole halvasti mänginud, come on. Hästi, noh, kannatada tuleb, oodata õiget hetke. 9-1. No kui sa nii viborad lööd, siis on kõik hästi. Kui löön. Samamoodi edasi ja viimane grande finale tuleb ära. Ega see aeg on ikka piisavalt lühike, et need asjad nagu päriselt nagu täiesti lihasmällu saada on ikka väga keeruline. Et sinu puhul aitab see, et sa oled ikkagi olnud tippsportlane, aga sa küll oled neid väga palju trenni teinud, aga see korduste arv on ikkagi pigem suhteliselt väike. Ja see ongi see koht, mida ma tahan sulle öelda, et see on okei. Loodame, et Loosiga minu vastu esimene ringi mängid, see on kõik hästi. Kuidas sa ise hindad seda? Mis sa arvad, mis sul kõige rohkem nagu paremaks on läinud? Iga aspekt on paremaks läinud, aga ma kiirustan liiga palju. Kui ma hakkan kiirustama, siis ma eksin, siis omakorda Rauno võtab selle mentaliteedi, et ta peab ise ära lahendama, siis hakkab tema eksima ja siis läheb meil kogu mäng. See on niisugune kassi-hiire mäng, vahepeal tõmbad tagasi, tuleb nii palju erinevaid ju faktoreid on. Hästi palju segavaid faktoreid. Aga need faktorid on kõigil. Sina vahepeal mõtled need endale suuremaks kui teistel, mul on tunne. Sa pead oma teemonitega ikkagi seal eelkõige ise hakkama saama. Aitäh, Siim! Aitäh, et olete need pool aastat meile kaasa elanud. Mina olen väga tänulik ja Rauno on kindlasti väga tänulik ja ma loodan, et me tegime Eesti padeli kogukonna jaoks midagi väga suurt. Aitäh Unibet, aitäh Jim, aitäh MyFitness. Järgmises episoodis ehk viimases episoodis me vaatame, kas me saame Mason Beastilt oma vormid kätte. Me läheme mängime Eesti meistrivõistlusi, mis kestavad 22-24 mai. Ja muidugi lähme teeme Monika juures uuesti ära kehaanalüüsi. Ma kutsun teid kõiki üles, tulge vaatama alates 22. maist Eesti meistrivõistlusi. Jälgige minu Instagramist, seal ma annan teada, kuidas on läinud mängudega ja mis kellast meil mängud algavad. Samuti ma panen sinna uksekoodi, millega te kõik saate sisse. Näeme meistrikatel!